Lheueh nyan na mita eumpeuen? Ha. Na manök? Na sabai ngon awak jih? Rot nan saban. Man beda cara sagai. Meunyoe bui, ijih hana payah tagun ni teumajo. Ha. Asli ju, meunyoe boh keupila hana iboh lam beulangong, hai tu'oh peugét ijih. Manusia itu'oh peugét. Nyang han jeuet pajoh sampai beujeuet pajoh. Ha. Karena manusia na akai. Man meunyoe éh nan sagai urosan lam donya nyoe. Éh nan sagai urosan. Mita eumpeuen, peugét eumpung, manök. Han saban ngon awak jih. Oh, lagak that rumoh geutanyoe. Hai, wajar lagak geutanyoe tatu'oh peugét, na akai teuh. Teutapi, ci nyoe sama-sama hana akai. Eunteung lheueh keu miriek. Nyoe kan? Eumpung miriek na lagak? Akai tan sapeue hana, ijak sikula meu-SD tan. Tapi jipeugét eumpung, ya kan? Keupeue geuboh akai bak manusia? Kon untuk mangat leubeh hayeue that bak mita eumpeuen. Meunyoe seukeudar nyan, ubit that fungsi akai. Geuboh akai bak manusia, kareuna manusia nyoe akan na keuhidupan nyang abadi nyang hana beurakhé. Binatang nyang laén jeuet keu tanoh akhé jih. Hana bangkét jih untuk udeb seulama-lama jih. Tapi tanyoe manusia na bangkét beuh. Na udeb ukeue dua boh model. Dua boh model udeb ukeue lheueh udeb donya. Na model susah leubeh susah bak donya, hinoe donya. Na model seunang leubeh seunang bak donya. Nyan udeb ukeue wapeue cit. Gét takalon lam donya nyoe na ureuëng susah, na ureuëng seunang. Nyan untuk geupeurunoe bak geutanyoe bahwa singoh lheueh maté na ureuëng seunang, na ureuëng susah. Na ureuëng meudeurita, na ureuëng bahagia. Maka geupeutreun nabi, geuutus rasul, geujak mé agama, supaya tameuagama lam udeb nyoe mangat bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Hakikat bahagia, ureuëng nyang beutôi-beutôi na iman dan berfungsi iman lam dada. Keubahagiaan nyang takalon lam donya, nyang ubé buet nyan keubahagiaan palsu, tipuan. Tanyoe kan teuta udeb lam donya nyoe, teuta eu ureuëng laén, hawa droe teuh beulagée ureuëng nyan. Na meunan? Ta eu ureuëng nyang kaya, pih hawa tanyoe meunan. Ta eu ureuëng nyang leubeh bahagia, tahawa tanyoe lagée nyan. Nyan nyang ubé buet kon adat. Meunyoe ureuëng nyang ka peungalaman-peungalaman geupeuteh. Na ureuëng roh gohlom meukawen jameun. Teukalon ureuëng lheueh meukawen, di droe peue lagée nyan. Kok bahagia kalon. Ulôn bak duek peulamin inan kan. Ha. Mubayang aju kok bahagia. Titanyong bak ureuëng ka lheueh. Teulah ku. That jrah ku. Ha. Ha. Tiep uroe keunong seurapa. Susah sagoe nyoe, susah sagoe jih, masalah sagoe nyoe, masalah sagoe jih. Di ureuëng hana aneuëk, hawa geukeudeh beuna aneuëk, geumita cara beuna aneuëk. Lheueh na mumang geuh ngon aneuëk. Titahu-tahu goh nyang geujak. Bagah duro ôk-ôk gara-gara aneuëk. Rupa jih keubahagiaan dunia nyan fatamorgana. Ya, ubé phon. Lagée seunang ureuëng imé lé geunteut. Ureuëng imé geunteut leupah seunang. Ipeuéh lam kubang. Sang-sang ateueh spring bed. Watée jaga ka kön. Ipeuék ucong trieng sang-sang u ateueh istana. Watée geuthée, ka icong-icong bak trieng jeuet geutrön u yup. Maka geupeugah, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Maka bék teutipée ngon donya. Ya. Geumé teuk agama. Agama nyoe tujuan udeb lam donya nyoe beuteratur dan tertib, supaya udeb lheueh maté singoh beuteratur dan tertib. Nyan keupeuntengan tanyoe nyan. Sidroe manusia nyang beutôi-beutôi meuagama nyan beurharga dan mulia, seulamat. Peulom iéleumé agama. Iéleumé agama nyan leubeh bak méuh. Tapi beuserius bah. Méuh nyan meunyoe rhot lam broh na soe cok. Pakon? Kareuna meuyum jih. Meunyoe rhot lam WC, ipeutho WC, icok méuh. Pakon? Meuyum méuh nyan. Begitulah manusia-manusia nyang beutôi-beutôi geujadikan agama sebagai kehidupan. Hebat ureuëng Islam jameun kareuna geujadikan agama sebagai kehidupan. Reuloh ureuëng Islam generasi dudoe kon kareuna Islam, kareuna ureuëng Islam ka geupeulikot Islam. Sehingga takalon lam nanggroe-nanggroe ureuëng Islam, nanggroe subur. Nanggroe gaya peugah, kok gét nanggroe. Geulawa ta, peue kheun? Kayée tho mantong, tageulawa udeb. Tambang nyoe, tambang jih, subur lom. Tapi peue keunyataan? Mandum mata gob. Nyoe kan? Nyoe tanyoe Aceh nanggroe meusyariat. Nanggroe meusyariat, syariat Islam undang-undang. Man tateujeuet kheun mandum ureuëng Aceh meusyariat? Tateujeuet kheun. Taukur iéleumé. Han tateujeuet kheun mandum glah iéleumé peuleuen. Taukur seumbahyang, han tateujeuet kheun mandum na seumbahyang. Man kiban na meusyariat? Dudoe na ureuëng peugah, Aceh nyoe han maju gara-gara syariat. Pané! Hana geupeureumeun. Sehingga tanyong nyan nanggroe soe po, nanggroe kamoe, lampôh sagai ata gob. Ya, nanggroe kamoe, lampôh ata gob mandum-mandum. Tambang ata gob, HGO ata gob, kubon ata gob. Nanggroe soe po, nanggroe kamoe. Nah. Peue sabab? Kareuna ureuëng Islam hana seupakat ngon Islam. Teuh deuh hana seupakat, phon hana seupakat bak mita iéleumé Islam. Peundidikan na, mulai TK, SD, SD 6 thon. Nyoe 6 thon SD. SMP, 3 thon. SMA 3 thon. Padit thon? 12 thon. 12 thon ni meurunoe hana yakin teuh ka glah ileumèe wajéb. Man peue atra meurunoe, padahai ureuëng Islam. Meunyoe ureuëng iman geuteupeue nyang han jeuet han phon beuglah tauhid, beuna iman lam dada, beugét akhlak, beuna tasawuf. Óh lheueh nyan beugeuteuoh ileumèe ibadat, beugeuteuoh haleue hareuem lam keuhidupan lam rumoh tangga, geubahas lam ileumèe fikah. Ka 12 boh glah, meukeudroe hana glah lom. Ureuëng Islam hana peureulèe le that glah jih. Glah nyang paleng peunteng that phon glah keudroe lé. Glah keudroe ka jeuet. Leubeh gét lom tamah glah keu gob. Dua boh glah. Nyoe na lhèe boh. Leubeh gét lom glah keu donya. Na peuet boh glah keu akhirat, peuet boh glah sagai. Glah keudroe, glah keu gob, glah keu donya, glah keu akhirat. Hana le-le that peureulèe glah. Ha. Peuet boh glah bèrèh. Di saat atra nyoe hana fungsi, maka teupaksa teuk payah beudôh lagèe nyoe. Ha. Dasar ileumèe, adab ureuëng mita ileumèe, al-ilmu yu'ta. Jak bak ileumèe. Lagèe droen malam nyoe, nyoe neujak bak ileumèe, rumoh kon ka inoe. Neuteupeue na ileumèe keudè kupi, kan jak ka beutôi. Kamoe pih payah jak cit, payah jak ti. Ya, meunyoe mupreh bak balè meulasah hana trok, ya, memang lagèe peugah lé Abati bunoe. Teumpat beuet i seumeujid, i meulasah. Jak keudeh u meulasah, cuma teutaeu hana soe jak, hana yu'ta, ka keuh payah jak ti. Dan nyoe keuh nyang geulakukan mulai lé sahabat, yaduru bainad dar. Untuk geubi ileumèe kadang rata pintoe rumoh geujak keutok. Geujak bi ileumèe. Kiban teupeugah teuma. Ha, cuman droe nyoe alhamdulillah. Ha, peugah yue jak ayah keunoe sabe. Keupeue payah ayah tadi? Nyoe lôn jak nyoe malam nyoe keu seumangat ureuëng droen. Kareuna lôn galak, lôn kareuna droen ka galak keu ileumèe. Maka lôn tem jak. Ha, cuman ayah nyoe ka lagèe ureuëng mupake salawan 20. Ada teutuho tangki, meunyoe neuyue jak keunoe sabe-sabe ka, lôn jak u laén. Keudeh pih beu ayah, keudeh pih beu ayah. Tapeuudeb, yub ateueh tapeuudeb meusumpom teuh, ha, tatangki. Ha, jai that. Malam nyoe lôn jak keunoe. Nyoe beuseumangat. Sikureueng-kureueng tabeuet nyoe tanyoe nyoe beuna niet lam até. Tateukeudi han ék tapeuseulamat gob, ék tapeuseulamat droe teuh ka jeuet. Nyoe donya nyoe lagèe langue lam ie raya. Meunyoe han tatu'oh meulangue lham teuh. Oh hai, hana ék tapeurbaiki gob. Teupeurbaiki droe teuh, alhamdulillah. Ka han ék tapeurbaiki donya, bèk reuloh teubuet donya mantong. Ka han ék tapeurbaiki lingkungan, bèk reuloh gara-gara lingkungan. Alhamdulillah. Ka han ék talhôb ie raya, bèk lham ngon ie raya, ka jeuet. Mulai phon pribadi. Maka Allah geupeugah phon ideh lam Al-Quran nyang geupeuingat, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Anfusakum ilée phon. Ya. Selamatkan dirimu. Droe ilée phon. Bak peuseulamat dari nuraka. Hana soe keuneuk theun beuh. Ék lam kubu mantong payah lakée udeb keunoe u donya. Keuneuk jak taubat, keuneuk jak peubuet gét, gohlom trok nuraka. Begitu maté, nyan ilée phon ka lakée udeb lom. Watée neupeuleumah lé Allah peue di depan, baru meunyeusal. Bék sampai meunyeusal lheueh maté, nyoe lheueh maté mandum meunyeusal, tapi ndak ada arti. Maka tapeurcepat peunyesalan nyan ngon iéleumé, ngon keusadaran. Karena penyesalan sering datang terlambat. Teulat jih sabe. Lheueh, "Qu anfusakum wa ahlikum," keluargamu. Pemimpin rumah tangga, penyelamat dirinya, penyelamat isi rumah tangga dari neraka. Langkah pertama that-that iéleumé. Lam saboh rumoh tangga jahé han teusampaikan iéleumé fardhu ain, nyoe hana fungsi peunyelamatan. Pemimpin rumah tangga bukan pemimpin Islam lam rumoh tangga, tetapi pemimpin orang Islam. Pih kon pemimpin Islam. Jameun Nabi pemimpin teratas Nabi. Sehingga mandum generasi sahabat di bawah kepemimpinan Rasulullah menjadi generasi terbaik. Pakon Rasulullah pimpin? Ahli watée geupimpin, luar biasa. Watée geupeugét akhlak ureuëng, adak bubrok pih gét. Itanyoe nyoe peunyakét brat, dokto hana ahli. Kadang cit ka meutamah puléh, watée geupeuubat meutamah sakét. Peuubat kabur rhot keu buta gara-gara salah dokto. Cuma itanyoe hana lé Nabi, karena jadwal lahé kon taatô keudroe teuh. Itanyoe jatah lahé bak ujong. Sabe roh-roh teuh. Sabe roh-roh teuh lahé. Maka, kondisi uroe nyoe, tanyoe umat Islam lam generasi di dalam arus yang cukup berbahaya. Meunyoe hana insaf dan sadar, han seulamat. Gagal di langkah pertama, gagal lam iéleumé pun. Sabab beuramal saboh teuk. Nyang keudua, man meunyoe hana iéleumé, kiban tabeuramal? Lam agama, bék pike nyoe tanyoe mangat bahagia udeb akhirat toh. Donya-donya bahagia ngon agama nyan. Karena ureuëng meuagama, meunyoe donya rusak, gobnyan han rusak. Meunyoe ureuëng Islam, gobnyan seulamat. Ngon agama. Dalam kondisi apapun, meunyoe beutôi-beutôi tameuagama. Sayang, ureuëng Islam na iéleumé Islam, tapi geupeulikot iéleumé nyoe leupah rugoe. Maka, tugaih uroe nyoe, bagaimana semuanya jadi beruntung. Maka droe-droeneuh uroe nyoe malam nyoe nyang ka trok keunoe, bersyukurlah keu Allah. Pakon droeneuh trok keunoe? Lam até mantong neutok lé Allah galak keu iéleumé. Nyan payah neurhot ie mata, Allah berarti mantong neusayang keu lôn. Allah mantong na tanda-tanda neutueng lôn. Karena roh bak iéleumé. Likulli syai'in tariqun wa tariqul jannah ilmun. Semua ada jalan. Jalan ke syurga, ilmu, ilmu yang neuwarisi lé Rasulullah. Maka lam hal nyan, meusinyoe contoh, tanyoe taudeb lam donya. Taudeb lam donya, tahadapi donya, godaan donya. Óh lheueh nyan udeb lam kawan manusia, godaan manusia lingkungan. Óh lheueh nyan lom na syaitan nyang igoda tanyoe. Manusia nyoe reuloh kareuna hana geuthée na syaitan tukang peureuloh. Han deuh takalon jih, jih sabe-sabe deuh ikalon tanyoe. Tanyoe tuwoe teuh keu jih, jih diingat sabe keu tanyoe, nyoe gohlom reuloh teuh han ipiôh. Tambah lom na nafsu bak diri tanyoe. Nyoe atra nyoe meunyoe hana iéleumé teuh reuloh teuh. Hana soe bi iéleumé. Kiban tahadapi dunia dengan segala keindahan dan godaan dunia. Kiban tahadapi syaitan. Kiban takelola selera dan nafsu. Kiban tahadapi lingkungan manusia. Nyoe geubi iéleumé. Na lam agama. Meuseu tatu'oh seumbahyang tok. Han tatu'oh iéleumé nyan reuloh teuh cit. Tanyoe hari-hari berhadapan dengan kebutuhan rezeki. Meunyoe hana iéleumé, reuloh teuh gara-gara rezeki beuh. Sehingga habéh rezeki bak mita-mita rezeki tok. Pakon tamong lam neuraka? Pareksa gara-gara bak mita rezeki. Terjadi dosa, tinggai macam kewajiban, lupa kematian, tok karena salah cara hadapi rezeki. Maka lam tasawuf geupeurunoe tawakal, geupeurunoe ridha qada qadar, geupeurunoe sabar, geupeurunoe bersyukur, sehingga udeb lam donya nyoe tegar, sepahit apapun bisa dihadapi dengan senyum dan selalu enjoy udeb nyoe, bahagia. Modal jih agama cit. Meuhan teutreh udeb nyoe. Mandum hawa keu kaya, rab mandum gasien. Nyoe kan? Hawa keu kaya. Man nyoe gasien kiban. Agama nyoe membuat manusia siap hidup di gubuk. Manusia yang siap hidup menderita, pasti siap hidup bahagia. Ureuëng nyang siap hidup bahagia tidak akan pernah bahagia dan tidak akan siap hidup menderita. Sehingga reuloh kepribadian. Ha. Maka nyoe agama, rahasia-rahasia agama nyoe beuteusampaikan kiban cara. Nanggroe meunan cit, meunyoe hana akhlak ureuëng reuloh nanggroe. Dan pép-pép kai peungeut kulom, kai di ilanya kulom. Hai si ureuëng reuloh akhlak, kiban hai ilanya. Meunyoe hana gét akhlak manusia, lagée binatang, nyang teuga ilanya nyang leumoh, nyang rayeuk ilanya nyang ubeuet, nyang ubeuet jeuet keu bororom bagi nyang rayeuk. Bororom ipajoh. Hai si meunan jih. Ureuëng takalon teuh. Peugah nanggroe nyoe hana maju. Boh pane maju, si ureuëng sulét mandum-mandum. Boh paju, pajan maju teuma. Ya kan? Pajan gét nanggroe, peugét ureuëng ilée. Nyoe ka tapeugah tapeugét nanggroe. Nanggroe dah hana tapeugét, tanyoe ka lheueh peugét lé Allah. Nyan glé soe peugét Allah, bak kayée soe peudeb Allah. Nyang reuloh soe ureuëng. Maka peugét ureuëng lé. Ladôm na peugah, "Bék ilée tapeugét nanggroe, ilée barô tapeugét ureuëng." Gét nanggroe pih bak ureuëng gét. Ya kan? Han sép ngon carông tok jih meunyoe hana gét. Oh carông, leupah carông ikeunong ipeungeut gob. Hana ithée takeunong beu ureuëng laén. Maka geupeugah teuk agama nyoe hadir untuk gét donya dan akhirat. Gét donya tok hase cit, rugoe cit. I donya lagée istana, begitu lam kubu langsong laju ka keunong asab nuraka. Hana cit, keuneulheueh buet tanyoe. Seunang taudeb han tateujeuet maté. Nyang keudua, susah udeb maté pih han teujeuet. Nyang beutôi kiban, udeb siap, maté siap. Nyan bahagia udeb. Udeb siap cit, beurangkaban jeuet. Maté siap cit, nyan barô siap. Ngon peue siap? Ngon agama. Ladôm ureuëng ka seunang that, fasilitas cukup jai. Teupeugah neuteujeuet maté, han teujeuet cit. Nyoe kan? Han teujeuet cit. Maka, nyoe kheueh beuitumé lé até ata nyoe, sehingga rahasia kehidupan dunia nyoe yang membawa bahagia abadi bék sampai lewat hana tasadari. Beutateumé cok, maka geupeugah lam Al-Qur'an, "Wala tansa nasibaka minad dunya." Nah, ulama menafsirkan, Allah geupeugah, "Bék sampai tuwoe jatah i donya beuh." Manusia rhot lam syurga, jeuet keu peunghuni syurga bahagia di akhirat, jatah jih lam donya gaya cok lewat iéleumé dan ibadah. Kon hideh mita syurga, hanjeuet peugah, nyan paki singoh uroe akhirat, tapike eunteuk, oh, na pat pike eunteuk. Ata eunteuk jih payah inoe seumike, kareuna ureuëng rhot lam neuraka gara-gara salah i donya. I donya salah. Mulai jahé hana iéleumé, dudoe perilaku juga jahé. Ureuëng meurumpok syurga, ideh i donya si geumita. Boh ka buet keugiatan tapeugét peungajian nyang lagée nyoe jih target. Peue nyang ubit laba? Pakon han tatem habéh? Peue pasai? Kareuna ngeut sagai han tatem habéh. Teungi-ngi, teungi-ngi, teudahe-dahe inong. Toh teungoh laloe bahue geunteut. Ha, maka beuet-beuet lagée nyoe-nyoe kon keu malém jih. Keumeuhôi nyang teungoh bahue-bahue lé geunteut, geumeuhôi ngon arée kana. Peugah jameun ureuëng kai bahue geunteut geupakée arée yue meuhôi. Jadi meuhôi mantong nyoe. Eunteuk watée kan teupue bahue lé geunteut, nyan kan tho jak keudroe, ka leubeh gét. Nyoe uroe nyoe ka lôn teupue, nyoe nyang jak-jak keunoe nyoe ata sit ka hana peunyakét lé, ka puléh-puléh nyoe. Nyoe nyang malam nyoe pasti nyoe. Nyoe si ata ka beureh-beureh. Tapi target keu nyang ka beureh-beureh keu lôn nyoe. Droeneuh, malam nyoe teuangkat mandum beujeuet keu agen agama. Ha. Neumeuagen lihat. Ha. Dan neumita laba meuagen. Peulom tanyoe ka teulat-teulat, tanyoe jak beuet beumalém pat tateumé lom. Tamita pahala malém, pahala jih pat tateumé ka teulat. Teutabô rumoh pih, até tadeungoe tuntutan, han tateumé jak beuet. Lakée nyoe, lakée jéh, peugah nyoe, peugah jéh, utang kana gohlom glah, laén payah tameu-utang, beupajan tateumé jak beuet. Ha, maka, beucarông-carông teuka. Ha. Yo, yo, meunyoe taneuk ibadat pribadi teusidroe, teusidroe teusagai dek na. Maka, nyoe droe-droe ni nyang ka beureh nyoe. Nyang ka trok keunoe malam nyoe lôn kira aju, nyoe ka puléh nyoe. Ha, adak pungo-pungo sigoe-goe, hana pungo. Ya kan? Ha, hai nyoe teungoh inoe nyoe teungoh puléh tu. Untuk singoh kali pungo lom, pungo lom kali puléh lom. Tu pokok jih hana 24 jeuem pungo. Ha. Tameudoa lé puléh 24 jeuem tu. Nyang gohlom-gohlom puléh 24 jeuem. Tapi muphom kamoe. Jadi, dimeuagen siat. Neu-eu aju nyang mantong 24 jeuem jih. Ya, di bahu siat keunoe supaya mangat tapeuubat, enteuk hana lé 24 jeuem ka jeuet. Tinggai pungo 20 jeuem ka sadar 2 jeuem. Enteuk tamah sadar 5 jeuem, enteuk sadar 12 jeuem. Sampai sadar 24 jeuem, nyan alhamdulillah. Ya kan? Tapi bék beungéh-beungéh keu ureuëng hana jak, nyang droeneuh nyang peugah-peugah bék kheun-kheun keu ureuëng hana jak. Bék beungéh-beungéh keu ureuëng hana jak. Bék tacela ureuëng nyan. Kiban cit tabina taajak. Bék taejek. Makin taejek ya kakak, jak keuneuk leubuet lagée tanyoe. Taejek ureuëng pungo, han puléh keu pungo ngon taejek. Tapeuubat. Peugah cit salah, puhan pungo, meurumoh sakét hai teupeue jak. Ha, ngon jrai meunan pungo, teungoh maté. Hai meunyoe sadar sikit. Meunyoe hana pungo, teuka ijak rumoh sakét. Kiban ijak rumoh sakét ureuëng pungo. Ha. Nyoe ureuëng jak peugah ureuëng pungo hai tem jak rumoh sakét, jak peusalah-salah ureuëng pungo, nyan santeut pungo. Ha. Ka tateupeue pungo. Keupeue takheun, ya, ureuëng keu gata geurajah ureuëng pungo, geusoh ureuëng pungo. Peue tasoh jih? Meunyoe sadar siat ka gét jih. Ha. Maka nyoe ajak. Ha. Karena watée lagée nyoe lam keudè kupi, ladôm na peugah, hai keudè kupi nyan siteumpat meu'en chip. Nyang keuh supaya bék teumpat meu'en chip tapeugah beuet. Meuhai meu'en sabe-sabe. Man watée hana beuet, imeu'en lom, sikureueng-kureueng watée beuet hana imeu'en. Ka jeuet cit. Ka meukureueng sibacut. Ka nyoe kan? Ha, nyang bék putôh asa. Hai sikureueng ka item puléh meusijeuem, ka alhamdulillah cit. Ha, ya keuh lagée nyan. Jadi droeneuh agen mantong neupakat siat ureuëng laén. Jak beuet, hana meucéh keunoe. Beutem jak beuet. Dan tapakat nyan kon karena benci. Karena ingin sama-sama sukses, ingin sama-sama bahagia, dan atra nyoe tugaih neuyue lé Allah. Sidroe ureuëng laén até tacakoe. Tateukeudi ureuëng nyan singoh beureukan hana geuseumayang, singoh geuseumayang, lagée pahala keu ureuëng nyan keuna keu geutanyoe. Beureukan hana geujak beuet gara-gara sikrek tutoe geutanyoe ka geujak beuet, pahala lagée geureumpok bak gobnyan jak beuet, meureumpok keu geutanyoe pakat. Hana laba. Mantong laba tagen akhirat ngon tagen moto. Hana santeut laba keu toke ngon keu geutanyoe. Nyo kan? Hai meunyoe agen moto kon laba ikoh 10% kadang. Atawa persen nyoe kon 100% laba. Maka rot nan takarat nyoe. Singoh trok uroe akhirat leupah peureulée gata. Uroe nyoe teuntang hana peureulée. Nah, maka alhamdulillah, makin ramé teumpat tameuagen, makin meuseumangat. Nyoe keuh tanyoe gadôh seumangat. Pat na kok ramé mantong hana jak beuet. Tanyoe-tanyoe beu-o teuh. Bék meunan, kok paih mantong. Kok ramé mantong hai tem jak beuet, leupah jai teumpat tameuagen. Alhamdulillah, adak jeuet bék sampai icok igob. Beurôh tanyoe nyang tuka agen. Pakon meunan? Nyoe droen malam nyoe padum droe na? Cit target beuna 10 droe sapo na agen. Ha. Geu sales ju, sales. Nyan teuk watée neupakat, nyan macai kheun. Engkah ka beuet, kai timoh punyuik, bu panji bak punggong keuh. Nyan bék patah seumangat, mita laén lom, meunyoe brat that pungo mantong. Ya, mita laén lom, teuk kana nyang tada-tada meurumpok lé. Lam 20 droe meurumpok sidroe, ka jeuet. Mita lom. Hai peue meupeugah-peugah mantong. Meunyoe na péng, bi mi-mi, bi kupi-kupi mangat ideungoe. Ilée bi na laba nyang bak bi, bi kupi nyan. Na target tanyoe geubi pahala lé Allah. Oh, meunyoe hana pangkai nyan, ngon su mantong. Peue hék teuh su? Su mantong, su hana payah bloe, igoe hana payah sewa. Peugah mita-mita pahala, ajak ureuëng bak keubaikan. Oh, meunyoe hana ikeue, telepon, keupeue sit HP. Telepon, pakat. Oh, hai tem jak, kana pahala pakat. Meunyoe ipeubuet, pahala jih peubuet, geubi lom keu geutanyoe lagée nyan. Hana laba. Nyang keu nyan meunoe, berarti malam nyoe, ha, nyoe resmi teulantik. Jeuet keu agen keubaikan. Gaji pat bak Allah Taala. Kartu geucatat malaikat deh. Ha, malaikat tu ka catat. Ha. Nyan hana tuwoe istilah catat. Meunyoe meucatat kamoe tuwoe meuh. Tapi meunyoe geucatat lé malaikat, nyan tinggai sampai trok uroe akhirat. Yue meunan? Antip. Ha. Hai, pokok jih dudoe simpang mamplam nyoe beuhabéh. Bék tapeuleueh, bék lheueh angén. Treb-treb jih keudeh. Sigohlom maté teuh, sapai tapeudeh agama. Baru tapiôh pajan, ai maté rot-rot. Maté tapiôh sigoe. Ha. Oh, tanyoe hana teumé seumeubeuet, na gob seumeubeuet, yue jak keudeh. Na balée gob, yue jak keudeh. Hana payah peugét balée. Peulom na nyang mantong si han si ureuëng mantong. Ha, nyan pakat. Ha, hana si ngon malam nyoe tok pakat. Lheueh nyoe. Ha, karena berhasil agama di generasi awal Islam, setiap ureuëng tamong Islam jeuet keu penggerak Islam, aktivis. Kon ka lheueh tamong droe ka lheueh geuh, tapi peujuang. Soe tamong Islam, lheueh geupeuseulamat droe geuh, geupeuseulamat gob. Lheueh geuteupeue keu droe, geupeuteupeu keu gob. Lheueh jipakat droe, geujak pakat gob. Maka hebat Islam. Nyoe kon, itanyoe Islam, Islam, Islam kebetulan. Kebetulan Islam, tete ka Islam, pakai Islam. Hai mak Islam, yah Islam. Bék meunan. Nyang keuneuk leubeuk tanyong, pakon pajoh kuah pliek, mak pajoh kuah pliek, yah pajoh kuah pliek, lôn pajoh nyan cit. Nyan keturunan hanya faktor keturunan. Tetapi beumeusaja tameu-Islam. Ha, beujeuet keu peujuang Islam. Meunyoe lillahi ta'ala, Allah han tuwoe keu geutanyoe beuh. Beuikhlas. Tapeuleumah bak Allah. Kon tapeuleumah bak manusia. Lôn meudosa, ya Allah. Seumoga deungon lôn ajak ureuëng laén bak keubaikan, jeuet keu kifarat dosa lôn, teubayar keusalahan lôn, ya Allah. Supaya jeuet keu amal, amal jariah. Nyan insya Allah. Ha. Karena meunyoe konsep peugah-peugah tok han jalai jih. Nyang hék grak. Ha, bak grak keu jeuet tapeugét TKD. Na peungurus cit. Tapi meunyoe hana mental pergerakan, han udeb. Ha, meunyoe mental kon pergerakan, adak beutapeugah, teutap lagée kayée bulut han hu-hu. Tapi, meunyoe kuda pacu, sit jeuet talatih, sit jeuet kuda pacu. Ya. Maka nyoe droeneuh seumaga nyang trok phon nyoe, nyoe malam keudua kan? Nyoe manusia-manusia kuda pacu. Seuék memenangkan perlombaan. Meunyoe kon kuda pacu, han meunang. Keujeuet hideh, takengon jameun kon teuga. Peuet kuda, pacuan kuda takengon jameun nyoe. Ka dari jameun ka na ureuëng Gayo peugét pacuan kuda. Na kuda ijih, hantom meunang ijih. Hantom meunang. Ha. Watée geu-eu, kuda nyan hantom meunang. Ha. Dudoe geumita aju kuda inong nyan. Nyoe hase, han tom meunan droe ku, guda droe ku. Geumita aju guda inong saboh. Jadi, watée nyan meurumpok lumboi dua geuh. Guda inong. Pakon guda agam laén hai lewat guda inong jih. Keuneuk po saja-saja. Saya guda inong ilan sab jih likot. Hai likot. Cuman na saboh nyang kuda pacu hana ipeureumeun jih. Inong-inong geude lewat aju jih. Ha, hana ikalon wie uneuen jih. Tapi nyang kon kuda pacu jih mandum talo tinggai likot. Peujuangan keuneuk po sagai. Dah leubeh banyak, lelak. Arti jih teugoda ngon dunia lah. Semoga yo, keu lôn malam nyoe, nyoe kuda pacu. Kuda pacu, bèk peujuangan, keuneuk po sagai. Ka jeuet nyan, wallahu a'lam bissawab. Ilahi majuan maaf. Sama sesi yang kedua. Homik. Baik. Kai lheueh mi. Tatalo tu, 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 tu. Kemudian acara geutanyoe bak malam nyoe juga disiarkan langsung oleh fanpage Teungku Haji Muhammad Yusuf Awam. Kemudian acara geutanyoe bak malam nyoe juga disiarkan langsung oleh fanpage Abati Muzakir SHI. Kemudian, zona yang nak namanya, dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yang kamoe mulia Ayah Injinim, yang kamoe mulia guru-guru mandum, dan yang kamoe mulia dan kamoe hormati pada mandum, terutama pada ureueng po teumpat nyang mulia nyoe. Sinoe bacut Ayah, kamoe selaku Bahasa nyoe mudah bacut ya. Cuma na sinan kamoe lakèe motivasi jih, karena memang saat nyoe mudah bacut, hék bacut ya. Karena dalam perjuangan merdeka bertele-tele hingga awal nyoe, alhamdulillah, ka sampai mantap. Cuma dalam ingin Tapi sayan banyak ataupun motivasi kepada kamoe supaya memudahkan kamoe dalam berdakwah tentang TKD. Peue visi misi TKD yang akan dijalankan. Yang nomor satu untuk menyelesaikan atau mungkin. Dan yang disinyalir yang nomor dua, ingin kita bawa seluruh kader-kader muda kepada jalan setiap pergerakan mereka harus dilandasi oleh landasan Islam. Peue nyang mungkin meunan Ayah kata, Mungkin dengan pergerakan kamoe nyoe, pergerakan para pemuda, ureueng muda nyang ingin meupolitik, mungkin insya Allah pih akan ingin meupolitik dengan secara Islami. Pokoknya tujuan saya, tadi bukan terkait ayah tu mampu. Terkait ayah, nyoe jelas-jelas. Karena na di sini ada bermacam cara sehingga nyang ka arah oh jadi hati dia. Nah, persoalan agama yang mungkin sulit lagi penjelasan supaya memudahkan dalam menyampaikan syariat yang lebih awal. Mungkin memang sebagai mungkin pertanyaan boleh juga, kalau kamu lagi motivasi juga boleh. Mungkin memang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Beliau, nan geuhnyan yaitu Teungku Ibnu Hajar, dari Gampông Sungai Gunong. Kemudian, na lom nyang namanya, silakan. Nah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hormat saya kepada beliau dan saya hormat kepada seluruh masyarakat Simpang Empat yang hadir pada dalam kesempatan ini. Nanti nyoe ada Ya, ini nan lôn Hasanuddin, ketua TKD Gampông Sungai Baru. Nyang ingin lôn tanyong, ya, harta wakaf, hibah, harta hibah, aneuk miet ban lahé jih Islam itu watèe jih ka balek. Jadi, jih ka le hukôm keu keuluwarga droe. Na wajéb jiucab sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaan pertama dari Teungku Ibnu Hajar, peue tujuan tanyoe TKD? Tujuan phon timoh taharab beutimoh saboh keusadaran keupada hal nyang cukup beubahaya apabila hana meunyadari, yaitu ileumèe nyang darurat nyang hanjeuet han bagi setiap ureuëng Islam. Phon ileumèe tauhid fardhu ain. Han mungken siuroe beumalem. Teutapi cukup beuruntung di saat meunyadari, "Oh, peureulée lôn mita ileumèe nyoe." Beuglah tauhid fardhu ain kon malem, bék salah iktikeuet, beujeuet beutôi-beutôi ureuëng meuiman singoh uroe akhirat. Nyang keudua, beubeutôi ata nyang wajéb-wajéb dan beugeutu'oh peujiôh ata nyang hareuem-hareuem. Nyang hanjeuet han teupeue, sadar terhadap nyan, nyan paleng peunteng. Untuk dudoe ka tamita peugöt peungajian. Karena soe nyang sadar beruntung terhadap diri sendiri. Nabi watée wafeuet na, neumo teuingat neuh keu umat watée hana lé droeneuh. Soe peurunoe, soe bimbing. Karena teumakot that-that meunyoe hana seulamat umat. Nabi pun neupeugah, "Lau alimtum ma alimtu labakaitum katsiran." Meunyoe gata tateupeue lagée lôn teupeue, sunggoh sabe tamoe tarok ie mata. Sunggoh taék ateueh bungkét hanya meumanggil-manggil Allah, "Ya Allah, neutulông lôn! Ya Allah, neutueng lôn! Ya Allah, bék neumurka keu lôn!" Teumakot that-that. Untuk peuseulamat nyan phon ngon iéleumé. Nyang keudua, agama nyoe, fungsi agama nyoe untuk keumaslahatan udeb lam donya. Ha, masa udeb lam donya. Ureuëng Islam bék teupuru udeb lam donya nyoe. Nyoe beuna ureuëng nyang uroh, artinya berkewajiban jaga kepentingan kehidupan ureuëng Islam. Sehingga lam agama peue geupeugah, lam saboh nanggroe, saboh teumpat, na ureuëng Islam nyang sakét saboh peunyakét, tapi mandum ureuëng lam nanggroe nyan han muphom cara peuubat peunyakét nyan, hana geujak meurunoe, nyan mandum meudosa. Arti jih, agama nyoe geuatoe ureuëng Islam meunyoe sakét, beuna ureuëng nyang na keumampuan ahli peuubat, seb kualitas dan seb jumlah jih. Meunyoe han seb, mandum meudosa. Pakon? Nyan keuseuhatan, keupeuntengan ureuëng Islam. Sabab geutanyoe meunyoe hana seuhat, han ék cit tamita syeuruga. Watée tanyong pakon hana geujak beuet, sakét, geujak di rumoh sakét sabe-sabe. Gob jak u meuseujid tiep uroe, keu geujak-jak rumoh sakét keudroe geuh. Hana seuhat. Óh lheueh nyan na keubutuhan udeb. Na nafkah, na keubutuhan. Geukheun ekonomi. Keubutuhan ureuëng Islam nyoe, nyoe fardu kifayah. Harus seb ureuëng nyang ahli supaya teutunaikan keubutuhan ureuëng Islam nyoe. Meunyoe hana ureuëng nyang ahli untuk peugét ekonomi ureuëng Islam untuk keubutuhan, tapi kon keuseurakahan, nyan mandum meudosa. Maka geukheun nyoe iéleumé jih iéleumé peureulée kifayah. Uroh nanggroe ureuëng Islam terurus dengan baik supaya tertib kehidupan umat Islam, nyan fardu kifayah. Meunyoe mandum hana soe peureumeun, meusidroe tan, mandum meudosa. Uroe nyoe teupuruk ureuëng-ureuëng nyang dalam nanggroe nyang mayoritas umat Islam, karena nanggroe hana terurus dengan baik. Maka payah usaha beuterurus dengan baik, bék reuloh. Man na tanyong, bagi tanyong geumeulajar. Man masalah politik kiban? Masalah politik, tanyoe kon berbicara tentang kandidat, bék berbicara soe tapiléh. Arti jih nyoe piléh droe, piléh gob, kon nyan persoalan. Berbicara tentang memperbaiki cara melahirkan pengurus-pengurus nanggroe nyoe beugét. Nyan nyang peureulée. Hana meucéh tim ses, hana meucéh kandidat. Tanyoe sidroe teuh sagai, nyang na saboh suara sagai. Bék salah bi suara sehingga roh tadukung tapeudali keuzaliman. Nyan payah peurunoe. Bék tapiléh péng, tapiléh peumimpin. Meunyoe tapiléh péng, nanggroe nyoe rhot bak jaroe ureuëng le péng. Nyang paleng le péng kadang-kadang ureuëng musoh agama, maka ireuloh agama. Nyoe nyang peureulée peurunoe. Sabab lam agama cit takalon. Pemimpin seorang istri suami. Lam agama geupeurunoe cara piléh lakoe aneuk. Han geubi piléh meunyoe aneuk inong nyan gohlom peureunah meukawen, gohlom na peungalaman, han geubi piléh bak jih, salah piléh dulu. Maka geujok hak wali mujbir, ureuëng chik jih. Meunyoe ureuëng chik ka peungalaman, ka lheueh geurasa keudroe geuh, bék sampai naseb aneuk ku singoh lagée droe. Droe ka peungalaman, bék sampai trok bak aneuk, maka geujok hak, han geubi piléh bak droe. Meunyoe droe ka ipiléh kon nyang paleng cintai. Nyang paleng cintai. Nyan ireumpok cinta nyan pih lewat Facebook. Wah, ubaya ju. Dudoe. Uroe ka iteumeuleuek. Nanti lôn peugah sabe, phon cinta mati, dudoe ka mati cinta. Pakon salah piléh. I gampông pih lé geupiléh pak keuchik ka geupeutreun lom. Ka peutreun. Nyang piléh pakat peutreun. Keupeue geupiléh meunyoe geupakat peutreun? Kon lagée reuncana droe ku awai keuh. Han trok geuheuet geuh nyan, kadang kon-kon heuet teuh. Ha. Nyoe payah peurunoe. Belajar halal haram. Belajar kiban nyang geuyue rumusan agama. Uroe nyoe, nanggroe nyoe hana gét, hanjeuet tapeusalah sidroe-droe ureuëng beuh. Oh, tapeusalah, tanyoe kan tiep watée pesta demokrasi, dua peue piléh kan? Rakyat nyoe piléh peumimpin ngon piléh waki geuh. Geupiléh waki pih geupeugah salah, ka salah kupiléh. Geupiléh peumimpin pih geupeugah ka salah. Lheueh salah, salah lom. Lheueh salah lom, salah lom. Pakon peugah, "Ipeungeut ku." Keupeue seubalah goe ipeungeut geutanyoe? Droe teungeut maka ipeungeut. Ci beupuléh ngeut, insya Allah han keudong beungeut. Peue bak ngeut ilée? Man soe peurunoe ata nyan uroe nyoe? Na soe peurunoe? Hana. Maka tugaih bi leumeh. Uroe nyoe bék nak pike lagée jameun. Ijajah nanggroe geutanyoe lagée Beulanda. Payah beuimé teuntra ngon budé teungku. Tapi lewat sistem perpolitikan. Meunyoe nyoe hana soe peurunoe bahaya, hana soe bahas bahwa péng 100 ribée meunyoe jeuet keu budaya akan tapeubloe nasib masa depan droe teuh, masa depan aneuk cucoe teuh, dan masa depan nanggroe. Nyoe soe peurunoe? Nyoe nyang peureulée peurunoe. Bék barô tapeugah bah politik, tok watée tayue piléh droe teuh sagai. Sabe-sabe peugah, peurunoe ureuëng. Kon deungon janji-janji nyang kon-kon. Maka nyoe peureulée dipeurunoe. Uroe nyoe teuh huda nyoe beugét nyoe, trok isu nyan peue tujuan keu politik. Hana deuh meujeulaih pih. Boh meunyoe ureuëng droen mantong neuseumike keu lôn, hawa keu péng hareuem, hawa peukaya droe ngon ata hareuem, berarti droen mantong santeut mandum. Kan nyan peureulée hana peunteng. Nyang paleng beubahaya phon keugagalan tauhid iman. Nyan keupeuntengan beusama mandum. Nyang keudua, teusampaikan iéleumé. Dan hana peue preh uroe nyoe. Nak preh jak peugét lé agama lé ureuëng laén, hana peue preh. Oh, ekonomi geutanyoe nak preh jak peugét lé ureuëng laén, peue tapreh. Maka nyang ingin huda nyoe umat bangkit menyelamatkan dirinya sendiri. Bék jak preh ateueh boh hara nyoe. Hai lagée tapreh masak bu bak ureuëng hana magun. Tapreh, teungku, hai nyoe kaya-kaya nyoe hana masak bu gohlom, dang-dang teungku. Padahai masak aju. Watée tapareksa, beulangöng bak beulangöng, kompor bak kompor, apui hana udeb, peue tapreh. Kon tapeuudeb apui ju kuroe, teu tatagun ju boh-boh bi tapajoh aju. Nyoe lagée tanyoe teungoh lam lam krueng. Ka deuh tapreh-preh ureuëng tiek taloe. Ureuëng tiek taloe teungoh tuwoe ikeue geutanyoe. Itu tapreh ureuëng nyan. Peue tapreh? Talangue ju keudroe teuh. Nyoe dan tiek-tiek taloe ju sabe keudroe. Meunyoe tanyoe kompak bangkit, talacok lagée konsep agama, beureukat neubantu lé Allah. Sayang, ureuëng Islam punya cara neupeurunoe lé Nabi. Tapi, aduh, hana meucok ata nyan. Lam Quran geujanji keu ureuëng Islam, keumbali keu agama, takwa keupada Allah, beureukat dari langét neujanji neupeutreun lé Allah, dari bumoe neupeuteubiet lé Allah. Peue ragu teuh? Ka lheueh tapreh-preh bak makhluk tan. Peue preh? Sabe karab ipeugah, peue karab? Ha. Muphom, ah? Hireuen bèk meunoe, gara-gara ipeugah nyan dudoe ka hana tamong syeuruga. Ikah pakon tamong nuraka. Iroe ku hana roh kuak beuet hana ileumèe. Pakon hana kuak beuet? Na reuncana ureueng nyang keuneuk jak beuet. Ipeugah politik ka hana jadeh lé kujak. Ka tamong nuraka gara-gara nyan. Kan keu ureueng mupucap dan. Keuneuk gak ipeuyö-peuyö lé gob ka rugoe droe-droe teuh. Ipeuyö. Maka, bèk ikhlas karena Allah, tapeubuet karena Allah, beutôi meunurot tapeutimang ngon ileumèe, laksanakan, bèk tadeungoe godaan syaitan. Syaitan na dua macam jih, syaitanul jinni wa syaitanul insi. Maka hideh, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas." Nyang puweuh-wueh goda geutanyoe na jin dan manusia. Seandai jih jin, tateupeue jin han tapatéh, nyoe beuntuk manusia, tapike manusia, rupa jih jin di. Di, di, masalah. Ha, nyan bah. Meukeun, teuplôh lé aneuk inoe, hantom meuplôh pih. Bèk meukilah urat ulèe na, tapleueh, puléh meukilah urat. Ha. Artinya perbaiki. Lôn duek dengan siapa pun, Aceh khususnya ndak akan baik kalau paradigma politik tidak mampu diperbaiki. Mampu taperbaiki, tawoe bak agama mantong geukheun agama. Mantong agama, tabicara haleue-haleue inan. Buyok keu dosa inan. Jaga amanah inan, bèk khianat. Kon teumpat mita rezeki pribadi inan untuk jaga amanah umat. Nyan insya Allah akan gèt mandum sejahtera. Tapi meunyoe model-model lagèe nyang kana nyoe, ka jeuet jak-jak u blang nyoe keudeh. Peue dak preh nyang keu-keu. Muphom? Ha. Jadi, bèk bayang, hana peue lé, bèk yo nanti nyan ayah geupeugèt TKD ka geuyue piléh droe teuh. Bèk teupiléh. Peue pihèk teumentong. Ya kan? Tapi beugèt droe wajéb. Beugèt tayan wajéb. Man pat haba leubeh bak nyan lôn jelaskan bak droeneuh. Ha. Neudeungoe ata lôn peugah mantong pun neudeungoe bak gob. Hék mantong. Nyan ban. Ha. Nyang keudua peue bunoe? Kedua, kiban beuistiqamah di dalam menjalankan amar ma'ruf nahi mungkar. Kadang-kadang di tengah perjalanan, gagal muak deh. Nyan meunoe. Baterai HP jih na long bet hi. Habéh baterai, ka habéh baterai. Nyan jak cas ilong. Jak bak teumpat-teumpat cas nyoe lagèe malam nyoe baterai. Ya, nyoe nyang baterai gèt-gèt tu bagaih itamong full, nyang suak idong siat dudoe habéh lom. Peue jih cas lom. Hai pane napah ladum hai idong baterai keunan. Tetalu cacah full juga. Ya, udah full udah. Na siat ka lip, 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 lip lom. Pakon suak, suak. Betul tu. Ada bupu. Cah lom. Man nyoe brat suak beu cah. Hék cah bacut kiban tapeugah teuma baterai nyoe suak. Ha. Lheueh nyan beuleu lam zikir, beuleu lam ibadah, tameudoa bak Allah beukayém. Ha, ngon nyan teujaga hati tanyoe. Karena kadang ngon dosa-dosa nyan, nyan mematikan semangat kebaikan. Kotoran dosa keunong trok bak até tanyoe, nyang keuh gadôh, maka beuleu istighfar, beuleu zikir, supaya nyan teujaga. Lheueh nyan berada dalam majlis-majlis kebaikan untuk meutamah seumangat. Mandum manusia nyoe han ék buet droe keudroe, butuh lingkungan nyang meumotivasi, mendorong. Meuseu adak ayah nyoe pih butuh cit ureuëng motivasi. Kadang han ék droe keudroe. Tanyoe adak carông that tameurot, meunyoe meukilah droe tan tatu'oh urot. Payah urot lé gob cit. Ha, lheueh nyan? Harta wakaf, harta hibah hanjeuet cok pulang, keucuali ata ureuëng chik jok keu aneuëk. Nyan nyoe nyan jeuet geucok pulang. Tapi meunyoe ata kon dari ateueh jok turonan u yup, nyan hanjeuet cok pulang. Ya, keu ureuëng Aceh mupura singkée tadi, lakée jok, lakée pulang, mupura singkée. Hai, maksudnya hanjeuet. Oleh nyan, bu persoalan, persoalan mengucap dua kalimah syahadat wajib saat baligh. Nyang gohlom mengucap untuk tunai atau wajib nyan. Nyoe iman tika wajib lam dada, tapi mengucap dua kalimah syahadat untuk memastikan tanyoe droe teuh ureuëng beriman dan Islam, nyan wajib. Tu, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ha, lôn ék saksi hana Tuhan selain Allah dan sesungguhnya Muhammad Rasul Allah. Nyan ucapkan ata nyan niat sebagai lakukan syahadat wajib. Umai lôn na lam seumayang, lôn ék syahadat, han glah gata seumayang jih. Harus khusus lakukan. Nyang gohlom ka jeuet inoe aju mulai. Ha, inoe aju, inoe ka tilak, jeuet inoe aju peugah ata wajéb nyan. Ha. Tu, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ulôn ék saksi, sunggoh-sunggoh, bah sunggoh hana Tuhan seulaén Allah dan bah sunggoh Nabi Muhammad Rasul Allah. Nyan ucapkan untuk peuglah kewajiban. Kemudian, geutanyoe buka sesi nyang keudua untuk meunjaweueb peunanyaan, nyang dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertanyaan lôn tuan mengenai seumayang. Nibak bulan nyoe di Jawi. Maka nyang kamoe ingin tanyong bak gata, kamoe imam bulan nyoe na ikot Jawa. Nyoe Jawa ka na tinggai pun lampôh. Nyang ingin kamoe tanyong bak gata, tanoh nyang ka lheueh jimutéh di Jawa nyan, na maka bak gata jeuet jual beli, jeuet bloe, nyan jeuet umpama. Nyang keudua, bila sidroe lakoe geuwoe hareuta nyang padum keu rumoh, rumoh hana jipeubuet, lagèe contoh sabu-sabu PMC. Nyang ingin lôn tuan tanyong, nyan hareuta nyang padum sidroe lakoe jiwoe keu rumoh, oleh rumoh jeuet pasak. Nyan kira-kira dua boh peurtanyaan. Maka lôn meunan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Kemudian, yang kedua, beliau adalah jemaah dari pengajian di Bireuen. Pada Bang Andi dipersilakan. Langkah keudua karena belum dalam tim. Waalaikumsalam. Jadi, pertanyaan ulôn tuan, nyang pertama ilée, adat hukum bahasa, kanun bahasa, tentang bahasa. Tapi dalam ureuëng na bahasa. Cuma kanun nyoe teuh ayat plus. Lain. Jadi, nyang pertama ulôn tanya. Tatanom saham, saboh perusahaan, baik 2 miliar atau setelah kita kirim melalui perusahaan nama ada tersebut, jual belikah perusahaannya, peue dibloe bui, peue dibloe barang, dan sabar. Hana meuteumé keuntungan tiap bulan, asai ka na hék, tetapi tidak dikeunong. Hana teupeu barang bisnis nyan. Saham nyang keudua, jelas. Arti jelas, contoh, kana inoe. adalah hasil tanikmati. Dengan modal 2.200.000. Kemudian, apabila ada orang lain yang di bawah kita masuk, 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 masuk terus, satu orang mendapat 100 juta koin tiap bulan. 12 orang, 1.200.000 tetap dibawa dalam rekening. Nyan bukan penjelasan. Maka ada kanun, mana ya? Alangkah kanun di tanyoe. Karena bak meurupah-rupah kursi eumpung nyan, di mana pun dunia sama. Baik. Ureueng Islam nyang keu Islam mama. Hana beutôi, hana beutôi. Jadi, nyan kanun nyan na ibi tanyoe hak paten untuk Aceh, thôn 2001. Kenapa pada saat sekarang tidak ditambah satu kanun lagi? Setiap calon, yue peue dilèe. Yue peue dilèe. Bèk singoh dia terpilih ganti. Ya, yue peue. Calon, ya, tapi yang terpilih. Jadi, meunyoe calon nyang lagèe nyan, peumudah that ureueng nyan. Bèk lé ni berubah. Ya, bahwa nyan adat dan qanun tu, ayah, beri penjelasan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nama ulôn tuan Teungku Muhib dari Damai Barat. Jadi, nyang ulôn tuan sampaikan kepada ayah dan kepada gurèe-gurèe kamoe nyang mungkin sebut nama. Jadi, lôn meunanyong bak ayah ngon dua boh pertanyaan nyang pertama, kiban huköm taseumbahyang beujamaah masjid dua boh tingkat, seudangkan nyoe imeum sidroe. Nyang keudua, peue kheueh péng kas masjid nyoe jeuet tapeugöt tabangun sarana peundidikan dan keuseujahteuraan sosial. Mungkin nyang dua boh, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, yang mulia, yaitu dalam rangka pertanyaan yang pertama, ya. Harta yang ditinggalkan di Jawa awai, peue jeuet tapeugöt? Yang kedua, harta hasil daripada syiek, kiban geumeusikap lé ureueng inong peue jeuet geupasang, karena harta nyan nyang geuboh rumoh. Yang keulhèe yaitu mengenai saham bak perusahaan. Yang pertama, hana jelas mengenai produk barang. Yang kedua, jelas produk barang jih, yaitu kopi. Dan yang keulhèe, setiap rekrut anggota baru ditambah poin yang diperhukum. Kemudian yang keempat, mengenai kanun. Kemudian yang kelima, kiban huköm seumayang jamaah masjid dua tingkat. Kemudian yang keenam, kas masjid jeuet tabangun sarana pendidikan dan kesejahteraan sosial. Pertanyaan, silakan. Pertama, harta nyan hak pemilik. Bagi nyang kon pemilik hanjeuet lakukan transaksi bak harta nyan tanpa izin pemilik. Ha, han sah tapeubloe ata gob meunyoe hana iyue peubloe lé po. Ha. Ha, jadi, harus tanyoe jeuet talakukan transaksi apabila ka lheueh haleue ata nyan untuk talakukan transaksi. Ha. Jadi, tapoe nyan hanjeuet meunyoe hana idin buet poe. Ha. Teutap nyan milik pemilik. Meunyoe gohlom na akad-akad nyang berpindah tangan keu soe laén, teutap mantong pemilik-pemilik. Nyang keudua, persoalan harta hareuem, nyan hareuem Nafkahkan keluarga. Óh lheueh nyan han glah keuwajiban nafakah deungon harta hareuem. Nyang keudua, ureuëng keuluwarga, boh peurumoh, boh aneuëk, hareuem geukonsumsi meunyoe geuteupeue nyan harta hareuem. Hareuem geuteurimong, hanjeuet geuteurimong. Ha, hareuem. Meunyoe hana geuteupeue, memang hana berdosa. Teutapi beuresiko. Sidroe ureuëng cit geubri harta hareuem keu aneuëk, aneuëk hana jiteupeue, hana dosa cit. Sidroe lakoe geupuwoe harta hareuem keu peurumoh, peurumoh hana jiteupeue, hana dosa cit. Teutapi, kreueh até keu qaswatul qulub nyan beuresiko. Han ék ipeubuet keubaikan. Han rhoh lam buet keubaikan. Karena darah daging jih bersumber dari harta haram. Nah, dosa hana, pi meuresiko han rhoh lam keubaikan. Karena kreueh até. Nah, harta hareuem. Man hareuem nyan kon, kadang-kadang kon cuma lewat usaha nyang hareuem. Hareuem nyan kadang-kadang cara peulaku jih nyang hana haleue. Saban lagée makanan meunajih, ata droe teuh, tapi hana tatuoh peusuci atawa hana tapeusuci, hareuem cit keu até cit. Nyan resiko. Maka geukheun, "Kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Setiap daging yang bersumber dari haram, neraka lebih pantas. Pakon lebih pantas? Memang darah nyoe ngon asoe nyoe han ék peubuet ibadat dan keubaikan. Ha, maka jih resiko jih. Ha, lheueh nyan belom? Ha? Oh, jeuet tapasa. Persoalan pasa. Hana, nyan persoalan ureuëng hana tunai nafakah. Huköm jih harôh geupaksa lé hakim untuk bi nafakah. Kon geujak pasa lé hakim. Karena pasa nyan juga keuputusan hakim. Nyan? Oh, tanyoe tajok saham. Nyan peurtama ilée phon payah takaji ilée. Saham nyan itamong lam akad peue? Peue akad meudua laba? Peue akad syirkah? Peue wakalah, wakil, atau peue upah? Ha, nyan ilée payah tateupeue. Ha, bentuk transaksi jih. Maka dalam menetapkan hukum harus tateupeue dasar transaksi. Cuman nyang peureulée tapeugah ilée hukum secara umum. Nyan tanyoe berbicara kasus. Cuma hukum secara umum, transaksi yang haram tidak sah. Nyan ta. Ya, peubloe bui, bloe bui keudroe, nyan han sah dan hasil dari nyan tetap haram. Meunyoe tateupeue. Ha, meunyoe ka tateupeue pasti. Meunyoe hana tateupeue pasti, tapi geutanyoe na kemungkinan terjadi ata nyan syubhat. Ha, itamong lam syubhat, bukan haram mahdah kheun, kon hareuem murni. Hai inoe tajok modal bak gob, tayue dagang bak jih. Ha, tayue dagang nyang hana, nyang taharap beuhaleue, tapi hana tayue teuh tahareuem. Ha, tapi, terjadi ata nyan syok teuh terjadi. Ha, hana yakin teuh keu pasti haleue, itamong dalam syubhat. Meunyoe kon ata hareuem, haleue berarti. Nyang ubé buet payah pareksa. Ha, payah pareksa. Nyang aurat, meunyoe nyang hana yakin haleue, hindari. Nyan leubeh peurintah agama. Hindari ata nyang hana tayakin haleue. Itu leubeh seulamat. Ha, cok sikap wara. Ha, persoalan kedua, persoalan bloe barang. Persoalan pakat gob bloe lom. Jih nyan dua boh persoalan. Persoalan sapeue, sipeue phon jual beli. Persoalan kedua, agen atau kheun dalal. Nyan cok ateueh nama agen haleue apabila seb syarat-syarat bak meuagen. Ya, ateueh nama hak agen. Ha. Lheueh nyan pula dah. Nyan rhom tanyong bak lôn. Pakon hai peugah kanun meunoe, peugah kanun meudeh. Nyan urosan gob rhom tanyong bak ayah. Ha. Yo. Ya, ya. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Nyan. Ya, ya, ya. Oh, iya. Oh, meunan. Nyoe nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh. Nyang peureulée lôn peugah, tapi ata kan teupeue. Ata lôn peugah, oh, pasti teupeue. Ha. Kan, nyoe keuneuk lôn peugah ilée. Nyoe lôn peugah ata na teupeue, tapi neupeugah hana teupeue. Nyan deungoe keu lôn peugah ilée. Ha. Syariat Islam di Aceh nyoe undang-undang? Kon. Undang-undang syariat Islam nyang na di Aceh nyoe undang-undang? Soe mantong nyang uroh Aceh diamanahkan lé undang-undang wajéb jalankan syariat. Nyoe meunan? Berarti nyang pimpin Aceh peumimpin syariat. Bahkan salah satu kewajiban jih nyang paleng utama jalankan syariat. Kiban bunyi jih, nyang maksud bunyi jih, setiap kebijakan dan pembangunan nyang di Aceh harus berfondasikan syariat. Maka pemimpin Aceh pemimpin syariat. Man, dudoe tampép-pép di inoe. Peue tampép-pép? Itanyoe gadoh tapeugah, nyan peusoalan inan kon peusoalan agama, inan nyan politik nyan. Nyan soe peurunoe? Nyang keuh nyan peugadôh lé payah peurunoe, maka peureulée tapeugét TKD peucarông ngon tanyoe. Keu ya piléh yah. Adoe peugah politik nyoe hana urusan agama. Nanggroe nyoe meusyariat dari propinsi sampai u gampông itu pemimpin syariat karena kebijakan jih harôh beusyariat. Meunyoe ka na ureuëng muphom syariat, barô peugét ata nyan. Nyang bék neujak toh boh manok bak kleueng, neujak toh boh kleueng bak manok. Ya, bah. Meuho. Ka carông. Ya. Ha? Nyan mandum bicara, bèk trép tanyoe mantong. Aduh. Sabab uroe nyoe demokrasi. Soe nyang le keunan meunang. Ha, lham mandum. Kalau kebaikan tidak sanggup menggulung, maka kebaikan itu akan digulung. Itulah demokrasi. Pulang. Oh, betul, eh? Ya. Ya. Ya, bah. Meunan, meunoe jih. Peue dah? Meunyoe ureuëng nyan brat sakét, han ék geujak u rumoh sakét, payah tajak bak ureuëng sakét. Soe mé tan u rumoh sakét. Geujak keudroe geupih han ék. Nyan tanyoe harus bermurah hati, ka keuh tajak bak ureuëng sakét nyan. Bék tapreh ureuëng sakét nyan geujak meuubat, kareuna hana gét seuhat gohlom. Ha. Kareuna meunyoe ureuëng ka muphom iéleumé, ka geuteupeue bahwa al-ilmu yu'ta. Ilmu didatangi, jangan tunggu ilmu datang. Tapi tanyoe tajak bak iéleumé, kon iéleumé jak bak geutanyoe. Nyan keu soe? Keu ureuëng nyang ka muphom ata nyan. Meunyoe ureuëng hana muphom, kiban geujak muphom dan. Nyan keuh payah jak keudeh. Ha, illam yu'ta ya'ti. Kalau dia tidak datang, maka didatangi. Kareuna jahé nyoe ibarat peuubat peunyakét atau peuubat keusadaran. Malah meunyoe hana iéleumé nyoe, nyoe hana keusadaran. Ureuëng hana sadar, han mungken trok geu rumoh sakét. Payah rumoh sakét that jipeutrok bak gobnyan. Hambat. Singoh na beupuléh. Ha. Nyang keuh nyan. Karena satu sisi ya begitu, al-ilmu yu'ta. Di sisi yang lain na kewajiban amar ma'ruf nahi mungkar. Maka geupeugah lé Imam Ghazali, peugah lé Imam Ghazali, hana sunyi alim dari dosa saat geuduek i rumoh. Artinya, sidroe ureuëng alim geuduek i rumoh berpotensi berdosa meunyoe na ureuëng i geulinyueng rumoh mantong jahé iéleumé nyang wajéb nyang hana geujak peurunoe. Karena nyan keumungkaran. Amar ma'ruf nahi mungkar wajéb lakukan sebatas keumampuan. Maka nyoe keuh pat tareumpok bak keudè kupi, keudè kupi jaroe maju. Ya, nyang bék lagée dokto hewan, dokto hewan bék na preh leumo ijak rumoh sakét. Lam blang tirai plueng, plak, peuduek jaroe maju. Ya, kan tirai plueng dokto hewan ni jaroe leumo. Nyoe jak theun leumo, hajat. Jaroe bloe. Tirai plueng ju culo yue jaroe. Puléh keudroe. Ya, Mbak. Yang namanya masjid geukira menyatu satu. Malah tateukeudi tadong bak bintéh masjid nyang hana pintoe ikeue, tapi sama-sama satu masjid geukira meuhubungan ngon imam. Tapi meunyoe i luwa masjid han jeuet meunan. Ha, tapi meunyoe satu masjid, nyang hana boleh di luwa masjid, bolehlah masjid terhubung karena satu masjid. Péng kas masjid Jeuet tapeukèk keuneuk yatim. Pertama, payah kalon sumber kas nyan ilée dari pane dan untuk peue. Talakée untuk bangun masjid. Nyan payah bangun, hanjeuet mé ho laén. Oh, talakée untuk keumaslahatan masjid, untuk keupeuntengan-keupeuntengan masjid. Nyan jeuet tapakék bak nyang beukaitan ngon keupeuntengan masjid. Ha, nyan teugantung hideh bak tapeusapat phon keupeue tapeugah. Kareuna nyan amanah dari po péng, po harta, harus laksanakan sesuai lagée aturan amanah. Ha, berbeda sumber dan peruntukan, berbeda pemakaian jih. Nah. Ka jeuet. Nyoe tasambong habéh-habéh lagée ureuëng garu gata. Ka jeuet. Kemudian, dengan pengertian dengan jawaban ayah, saya telah pengajian acara geutanyoe di malam yang berbahagia. Kemudian, untuk pengajian jilid 3, yaitu jatuh bulan depan bak tanggai 4 buleuen selanjut jih. Jadi untuk jamaah nyang na berhadir, dan mungkin beurame sabe lagée nyoe untuk buleuen bukon dan selanjut-selanjutnya. Kemudian untuk memperingati acara geutanyoe di malam yang berbahagia nyoe, geutanyoe lakée membantu serta doa bak ayah. Silakan. Kemudian lôn nyang dalam waktu acara di mana ada kejanggalan dan kesalahan, kesilapan, tuan-tuan undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك وأنت راض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم افتح علينا أبواب العلوم والفهوم، وانشر علينا من خزائن رحمتك، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم أخرجنا من ظلمة الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح لنا أبواب العلم وزين لنا بالأخلاق الحسنات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعمل لا يرفع، ودعاء لا يسمع، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك. اللهم اجعلنا من التوابين، واجعلنا من المتطهرين، واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك أن تنور قلوبنا بنور العلم والفهم، وأن تنور قلوبنا بنور معرفتك، وأن تشرح صدورنا وتيسر أمورنا، وأن تقضي حوائجنا، وأن تعافينا من جميع الأهوال والآفات، وأن تلطف بنا بقضائك، وأن تغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشائخنا ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. هدانا الله وإياكم أجمعين. أستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.